The Great Commission twna sana bammei tei, aniu sei ningtowlou khou kalam thu mission tuang tingmik khou e, daic liangmei, daihmei latdanv tei tabui tei si cho aniu rui na ta nimei tei twmei tei aniu meic gaymei zanc chamv khou ta scripture poumeipui tei rui na pou pat kanmei tei, Matthew 28 tuang 18 khou rui na 20 tei pou keylou kan the. Mi tei Khristianmei nunc guay rui na thaymei thu daihmei latdanv twna kum sa the. Mi kiu thu tabui cho tu the, go, tat pat tho tw tuang the. Khristianmei nunc guay ta, Poubauhmei Jisu Khrista ta kakaipouc swna laaloumei nunc guay ta tat pat tho twna kum sa pi tuang the. Mi hei non-Christian nunc ta sa tuang ra mak khe. Kumzat ki Poubauhmei Jisu Khrista ta kakaipouc swna laaloumei nunc ta tei tat pat tho twna kumna sa pi tuang the. Kaneimei khou rui na make disciples, ziap kasiamh o twna kum sa the. Tat patmei kiu tabui khang cho tu the, ziap kasiamh khang the. Kathumhmei khou tabui cho tu the, baptize swlou tho, kaniw guay ta tei duiluplou tho twna kum sa pi tuang the. Sa e, aniu duina kha kumna ningtowlou khou, reymei khou Graham Staines kai tuang pary tei kumna ningtow e. Kalam thu missionary swna aniu India khou e Australia thangc rui na patmeipu tuang lam tei katinna kha ningtowlou da khou, kamei hei January tarik 18, 1941 khou Palmwood, Australia khou puan pi tuang e tu e. Kumna kanow hei Gladys Staines twna kum sa the. Kanow kathumh nai, mi kiu thu Esther Staines khatni Philip hei tingkum 10mei the, Timothy tingkum 6 ngammei the. Kumna kaniw rui na kakai family rui na taanna bammei hei mission tuang taanv hei lungcsi ryanramei nunc pang khou, akhatni na tau hei leprosy mphang gaymei nunc pang khou kumna taanv taanna bammei tuang the. Kumlana aniu meic gaymei rui na thay the, mi kiu thu Graham Staines tei hei kakai gari khou tei kanow Philip khatni Timothy le kapu ta tei mai ntei kan tuang the. Aniu meic gaymei gari ta ni how ding the. Kumna heipu tei rat tau hei swluai kanmei tei Dara Singh tw bammeipu rui na kumna swluai kanmei tuang the. Kamei rui nduangna maansei guay ta khwam lana kumna kakai family ganv thumh ta swluai kan the. Ganv nai naina bam e, mi kiu thu tau hei Gladys Staines khatni na Esther Staines kanei rui kapu ta swluai kan ti sini, kaganv ta swluai kan ti sini, kumna tingkum 5 daw hei bam key dat lana, kumna kaganv rui na taloumei tuang taanv tei kumna taanv suk key datna bammei tuang the. Kummei lungc khou tei tau hei award ni padeih tiilou kan e, government rui ni tiilou e, kumna Mother Teresa kaniw NGO khou taanvmei nunc rui ni award hei kumna tiilou kan e, taanv chuyna talou kan e. Kumlana 2004 khou tei Australia thangc tei han dat kan the. Kumna kaganv theihmei tei January tarik 23, 1999 khou kumna thei kan the. Kamei tingkum 58 dawna de lungcloumei. Kumna missionary swna India khou pana theilou pi tuang the. Australia khou tei rui na palana aniu India khou theilou pi tuang the. Mi hei rui na dinhmei thu aniu hei khat palana aram khou ni ganv khatna sini thowkumhmei kumna kachak patnimei nai tu ni, katuang panty tii palana, kachak palana China thangc, kumna the Japan thangc, kumna the Korea khou lwm makmei mpeyna kha nai gay de, aniu kumhmei nunc maansei nai gay e. Kumhmei nunc pang khou tei thu aniu North East rui na maansei nunc rui na tat nin the, Nagamei nunc rui tat nin the twna ni sana bammei tuang the. Kumhmei zaeng khou rui aniu ni tat khang karam khou twmei salou ni pi tuang the. The Great Commission. Hei hei Matthew 28 tuang 18 khou ruina 20 lungc khou tei samei tei, go twna sa bammei hei Greek laa khou pigaino twna kum sa the. Tat pat tho tw tuang ni the. Mi thu lwmmei nunc ta kum sa pi tuang ni the. Make disciples, metheteo, Greek laa khou. Mi hei ziap kasiamh o twna kum sa pi tuang khe. Ziap kasiamhmei, learner twna ni kum sa the. Jisu Khrista ruina kaziap 12 ta kasiamhlou the. Ziap 12 ta ruina tat pat dat lana, ziap baihmei kasiamh dat khang twmei tuang the. Kumna ziap 12 ta rui dincloumei khou tei chulou the. Chuloumei nunc ta aniu daeng khou ni guang a, North East khou ni guang a preaching hei swlou tuang the. Kumna aniu pupouc nunc ruina lwmlou tina aniu ni taw dungc bam gaymei guay hei, aniu pupouc nunc ruina lwmmei nai ti pi zaeng khou rui aniu ni Christian sw pat dat pi tuang the twmei aniu kum thaylou khou. Khou e aniu tuang taanv thangmei thu baptizo, Greekmei laa khou. Mi hei samei thu aniu preaching swlou the, lwmlou the, kum tang kani thu baptize swloumei hei aniu tuang thau de, aniu tuang taanv hei complete sw khou tu e tei thu mi hei the. Kum zat ge baptize swlou mak nga galou du e tei thu katuang sakhi mak ge. Aniu baptize sw makmei tei thu aniu piu ni piu mak khe, evangelist kani piu mak khe, church ni, chowkidar khang a sini aniu piu mak ge. Kummei zaeng khou rui baptize swlou tang ni the, baptize swmei kabau kata tabui cho tu the, immersion, dui khou lup kaimei twmei tuang de. Dui kabangc khou tei kumna lup kaimei ta tei baptizo, Greek laa khou kumna sa pi tuang ni the. Kummei zaeng khou rui mi tuang taanv hei aniu taanv ni de, church rui talou tang ni the. Mi talou makmei ta thu aniu Baptist church rui swna thu kaniw hei member e twna ni laalou mak ge. Aramei tuang church sw ni taw hei, youth tuang member sw nimei hei baptize sw nimei nunc, baptize sw kamei nunc ta ruina lup pi tuang de. Sunday school khou e taw hei sa kamei tei kumna teaching swlou the, kumna kaniw hei ta tei ziap kasiamhlou the, kum tang lana church ruina baptize swlou dat pi tuang de. Kumna aniu pui nunc tuang thau ni, aniu nac nunc ta ncham chailou the, kumlana Jisu pary ni raclou the, hei tang tei baptize ti swlou de ni, puipu tuang thau kiu hei tena, nang tuang thau kiu hei ra di the, church tuang thau kiu ni hei the, baptize swlou ni de. Aniu taw nac nunc guay tei baptize swlou mak nga, kaniw thei nang kani tei thu, neih khat pi nunc kiu thu, tingkauh thangc nang guang dat pumei ganv khou nang nac thu tabui thangc ta kan cho na than puni de. Kummei thei nang daw ngam dat ni tuang mak khe. Kummei zaeng khou ruina aniu baptize swmei tuang taanv hei nthukmei taanv e twna church sang commission tiiloumei tei, Great Commission twmei thu dai kamei tuang latdanv tiiloumei mi tuang taanv hei taanv khang the. Khamhmei khou ruina tabui cho tu e tei thu, I will be with you always. Ravguangc taanv tana bam kanmei nunc guay ta tei ai ruina kaganv kathuic bam chamlou puni the. Nang ta nduanglou puni the, zingbangc ni kalan ni nang ta nduanglou puni the. Nang tuang simei guay khou ruina gaeklou puni the, kalou puni the tw tuang the. Kummei zaeng khou rui aniu diu gayna Ravguangc tuang taanv hei thouna gayna taanv guay khang tei kage nai the. Acts tuang Bible khou aniu tuang theme ta Witnessing Christ, Jisu Khrista lam dinc dauhmei tuang tingkum the sei kum hei. Acts chapter 1 tuang verse 8 ta members guay ruina katuang katuang taanv tei Khrista ram gay tei lungcdauh khang tw tuang the. Mi kiu thu ta kum nin cho tu e the thu, Bumaengh Nthanmei tei nkhwanna bam o. Bumaengh Nthanmei ta tei nkhwanna bam o, Jerusalem khou bam o. Kumna kamei ruina guang pw khou pumtan nangniw laa taw puni the, Ravguangc lat dinc ta khang pumtan tei laa taw puni the. Gaymei taanv taanv khang, sa ngam sa ngam khang, kakhat ngam khang, taanv pat ngam khang, pumtan tiilou puni the tw tuang khe. Bumaengh Nthanmei twmei thu pumtan twmei tuang the. Aniu khou pumtan laa taw puni, kum mak ge the aniu ni taanv ngam mak ge, sa ni sa ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui reymei khou mi hei Jisu ruina salou pi tuang ni the. Jerusalem khou dinc tho alam hei, Judea khou dinc tho, Samaria khou dinc tho, khatnina kandih tintaw nganvna atuang sakhi sw ni the twna Poubauhmei Jisu Khrista khou rui aniu ta latdanv tii patloupui tuang the. Mi latdanv tii patmei khou akhou ngam guayna tiilou the. Tat tho, tat pat tho, go and make disciple. Atuang ziap kasiamh tho, tat pat lana ziap kasiamh tho twmei tuang taanv hei kumna taloupui tuang the. Jisu Khrista ruina mi latdanv hei tii patloupui tuang ni the. Kumna mi hei individual khang ni the, group khang ni di the. Aniu group group ni swna aniu taanna bam gaymei tuang the. Mi kiu thu aniu men nunc rui men nunc khou, women ruina women khou kumna tau taanna bam gay tuang the. Mi tuang taanv hei aniu taanv chuyna taanv ni the. Sa e aniu tuang RBCC tuang phuamdai hei aniu ruina lingloupui tuang the. Church guay ruina kariu lana lingloupui tuang the. Jerusalem Council tei ni Khristianmei guay guang lana lingloupui tuang the. Khristianmei guay hei kariu nina de twna mi hei Acts chapter 15 khou tei kumna kariu kamei tei thay the. Thowkumhmei rui thu, behap thau chang makmei nunc rui thu, association hei mak ge twna sini sa bammei ki. Acts chapter 15 khou tei kandih kabam guayna khou rui guang kariu lana phuam hei kasiamhlou lana doctrine hei kasiamhloupui tuang de. Hei tei kumna RBCC khou hei aniu Ruangmei guay guang kariu lana kumna tatlou khou ni, aniu tuang jati hei ni Ravguangc hym khang aniu taanv taanc patlou khou ni twna kariu lana taloumei tuang the. Mi khou tei RBCC ruina fund hei allot swloumei hei sei kum hei rupees 6,44,000 hei aniu khang ni allot swlou the si. Taanv tho de, nangniw taanv ranvna taanv tho, tithe tichuina tii tho, offering tichuina tii tho, mi tuang syan tei ruina mission khang, Ruangmei guay tuang mission khang nangniw phungc guang ni the twna kumna allot swlou tuang hena, taanv hei nzan palou tuang the si. Kumna hei tei aniu ni tingkum pum hei arammei tichuina tiilou tuang the, kaniw samei guay tei aniu ni piuna taanvmei tuang the. Mi hei Ravguangc ruina kahawmei the, aniu taanv chuyna taanv khang kage nai the. Tau hei aniu khou pastor kathumhmei nai the. Tau hei pastor, senior pastor ruina administration hei sin khang swlou the. Kumna associate pastor ruina church tuang activities guay hei kamei ruina simei gaymei zauna bammei tuang the. Kumna service schedule guay ni kasiamh a bammei tuang the. Kumlana aniu tuang assistant pastor ni guangna puni the, kamei hei nthuk diang a mission in charge hei aniu kahu nungc tei ni gaanvpou ruina kum phungclou kan the, tei kumna aniu ruina nzianmei athana kamei rui ni mission tuang hei zauc lana tabui kumh ni cho, tabui sw ti gay ranv puni cho twmei tei zauc lana aniu lev twna taanv cham puni the. Mi hei nthukmei tuang allotment twmei thu taanv hei nzanloupui tuang the. Hei tei kumna tau hei deacon ruhna khat khang ni kaniw tuang taanv hei taanv khang swlou the. Mi hei home visiting, home visiting hei taanv chuyna taanv khang. Pastor kathumh kiu thu kumna tingmik pum hei kumna kakhun kanei kanei visit sw ni the. Kumlana tau hei deacon nunc guay khang ni kaikhun hei nchui tiiloumei nai, tamru tiiloumei nai, rikdei sini thowkumhmei khang thu tiiloumei ni nai the, area theilayna kumna ta kan tuang the. Kalam thu, ai tei baina sw dat nuh makmei tei nai tipui zaeng khou rui sa khang gaymei puni, sa khang raumei puni the, deacon nunc guay rui ni hei tei, sa e February, March guay ta ni the, March, April pat kani the tingriu kahow dat the, ta ni tuang ram khe. Kumpui zaeng khou ruina deacon nunc guay ni home visiting hei nangniw khang gayna, thowkumhmei gay e, rau e na ni salou rui tho, kumna Ravguangc ruina taanv hei nzan paloupui tuang ni the, khoutei taanv chuyna taanv ni the. Heina ram nga fellowship nunc tei hei zauc silou khatni deacon nunc guay tei assign swlou the. Mi hei thowkumhmei ta men nunc pang khou zauc silou khang, women khou, youth khou, Sunday school khou, old age khou, kage naimei guay khou tei kumna assign swlou the. Mi khou tei ni aniu tatlou lana nuh e the thu kaniw tuang service ni na gay the, mi khou tei tat lana taanv ni the. Kumna taanv taanvmei twmei hei, pastor rui thaulou mak nga di ke twna thu sa dat khang mak khe. Kalam thu, aniu tuang association tuang lang kiu Doctor Rathai hei executive secretary the, karana katuang taanv tei tabui taanv ni cho twmei kathay lana taanv ni si. Ani RBCC khou tei president sw the, Akhou maansei khat na sini dinclou mak ge, president khat ruina tu kumna taanv ni cho twmei tei ani study sw lana kumna taanv kai tuang de na. Pastor tei aram khou guang sw damei ni maansei khat khat na rui sini dinclou mak ning khe kalam thu, pastor ruina taanv nimei thau guay tei naina bam tuang ni na, kandih kaguayna khou mi hei taanvna bammei tuang ni the. Deacon khat rui kumna tei president khat rui, pastor ruina thaulou mak nga di ke twna thu sa dat khang mak kan, kathau kathau tei taanv suina taanv tho. Aniu thay mak tei huayney ranv tho. Huayney tei ta Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui nang ta taanv nimei tuang thau tei dinclou rap puni the. Ai hei kiu sini ai tu huayney tina dinclou mak ding e tu e thei ni pastor daeng khou ni guang do, pastor ni neihlana dinclou puni de, kum zaeng khou rui. Kathau kathau tei, ganv khat ruina thau dam mak khana Jisu rui thau tuang de si. Aniu maansei khat ruina samei tei aniu sw mak ge, kum zak Ravguangc ruina saloumei tei na kha aniu thu piumei nunc de, taanna bammei nunc the. Kumna men nunc ruina church tei support sw chuyna sw bammei tuang the. Church tei hei tithe ti chuyna ti e, offering ti chuyna ti e, kaniw ruina, family ruina support sw bam tuang na church tei hei. Aniu meic gaymei thayna bam de, tiki nang aniu guay tuang thau tei hei the tw tuang e. Kumlana, men ruina men khou tat lana Ravguangc lat hei dinclou nina, sa apammei pu, pu tei ravkai khou guang mak ge, kummei thei pu daeng thangc tei ta khou nang rana ni ta nuh de, president rui ni thaulou bam nuh e, kumna tei group swna ni kumna tau ta bammei thiak kumna ni ta nuh e. Kumna men nunc ruina men khou talou ni ni the. Mi hei individual ta ni thau tuang the, group ta ni thau tuang ni the. Ravguangc tuang taanv twmei thu, hei ruina, hei nei rui taanv ni de, hei ganv thumh rui taanv ni de twmei tuang ni mak khe. Kumna kathau kathau tei Bumaengh Nthanmei rui nang khou tiningtowlou ding khe. Thowkumhmei thu mang manmei tuang ni nai ding cho. Heikumhmei pu ta tei man tow e tu, heipu daeng khou tei katumc mat ta thuna zip thau rap le ta rap thu, ta lana guang a kalwmlou ti thu. Adih kamv kha kamei neihlou puni cho, kamei ni sa puni de, o, akhang kage na hak tina nang ta thau guanglou tuang the twmei tei sa puni the. Pastor ni hei tei kumna taanna bammei tuang the. Kummei zaeng khou ruina men ruina men khou taanv ni the. Women ruina ta kum ni cho tu e ta thu, tau hei church how gay khang decoration kummei mun kummei ni sw chuyna swlou ning the. Pian hak ding the meicpui nunc guay ta ni. Sw nthanmei tuang guay hei kaniw rui talou the. Mpeyna kaneilou e. Ai ruina sadat sadatna ni bam ning he. Angakmei kiu thu, tau hei Kuala Lumpur Baptist Church a, tagorap tu khou tanammei twmei khat sini how mak tuang ni. Aram khou ni kum hu kum de tiki, aram khou ni tei nthan thiak thiak kana, kum tina aniu phay sini bo guay khang how raumei tei ni nai ding e. Tiki karara khou thu mak mak nai bammei tei ni how e na. Hei tei thun thanlou nimei tei chowkidar rana ni ngammei tuang ra mak khe. How howmei ruina kumna thun than ra ni the. Kumna meic gaymei ruina ravkai ni sw nthan lana, pui nunc tuang thau the twmei ni kakhatlou lana, taanv chuyna taanv tho. Kumna aniu khou katunglou bam gaymei kaguay hei nganvna aniu taanv khang tei kage nai the. Mi hei pui nunc ruina ni zauc chuyna zauclou pu tho. Kumna how gay nimei thiak guay tei nangniw ruina, Ravguangc rui ni nangniw khang talent tiilou timei za the, makeup e ni nangniw thu sw the, men nunc thu sw ngam mak kena. Hei tei kumna church tei ni nangniw ruina kasiamh chuyna sw nthan lana swlou ni the twmei salou pi tuang the. Hei na ramh mak nga, women to women tw bammei ta achampui hei nsai guang mak ke cho. Women rui thay ni na men rui thay dat bam mak khe si. Pastor, deacon nunc rui thay dat mak khana. Heipui tei guang dat mak ge, heikai tei guang mak ge tu the. Women ruina women khou ta ni the no. Ravguangc tuang taanv thu hei di hen si baihmei mak kana nang ta. Men khou ta rana women ta thau mak ge pla rui ta. Women ruina women khou ta ni the. Taanv chuyna taanv ni the. Kathau kathau tei sei kummei taanv chuyna taanv khou. Kumlana panguhmei khou youth ruina youth nunc khou taanv ni the. Kaniw hei church ruina assign swmei hei kage nai rap twmei ganv nangniw lu swalou o tw the si. Suan chuyna suan khang kage nai the. Kumna tari kamei ganv khou ni mpeyna kaneilou ding e. Youth nunc rui ni kumna tau hei wedding khou ni suan chuyna swalou ding e. Kumna baihbaihmei program khou ni church ta kage naimei ganv khou, samei ganv khou, tau hei youth nunc ruina lu hei suan chuyna suan e. Pastor, deacon nunc guay ni neihlana bam tuang the. Kathau kathau tei taanv chuyna taanv ni the. Hei na ramh mak nga, youth nunc ruina ni kapammei ta thay dena. Aniu pu nunc thu thay dat mak khe, pui nunc thu thay dat mak khe. Kumna kapammei tei guang mak e thei thu, kadaeng khou tei tat tho, nang ta thau tuang de na, tiningtow bammei tei Ravguangc rui na, nang ta thau pi tuang the. Mi daeng khou tei tat tho, kalumlou tho, kata khwam guangna tho tw tuang ni the. Kumna youth rui youth khou sw nin the. Kumlana charukmei khou rui Sunday school hei, tei kum ni cho, latpiu khang chamlou tuang ni han si, Sunday school khou nang latpiu ni han the, nang pui nang pu latpiu ni the, pastor latpiu ni, deacon latpiu ni the, kumna ncham gay tuang ni, leader nunc latpiu ni the, nangniw kheiliak gay ni the, mi ta lat tei sa nuh mak ge, mi tuang taanv e ta nuh mak ge, saram nuh mak ge, kumna hei guay tei Sunday school khou rui ncham guang tuang khana, kumna nchamlou kan ni the, baptize swlou kan the si. Mature sw tena ni, Christian gaymei sw tuang khe. Hei na ramh nga Sunday school khou ni class class e nai the, young adult class the, senior the, intermediate the, junior the, kumlana, tau hei primary the, beginner the, kaniw ni khat khat ta thaymei hian tuang, aniu thay mak ding cho. Kum sa ki kaniw khat khat ta zauc thay na. Kum timei thu, tau hei senior class rui na senior class ta tei thay na. Hei daeng khou tei ta ni the, kaniw absent sw the, sai class guang mak ge tu the thu, azau rui nduang a tana, kumna kaniw ta nduang a tat tho, kakai khou tei tat tang khou, tabui swna, nang sai guang mak cho, twna, kumna than lana, kalumlou ni the, naw bammei the ni kalum ni the, kumna, kaniw ho daimaimei nunc the na, kaniw ncham ni ta nuh de, kaniw ncham ni khat khat khang kalum nuh de, adih gamv khat neilou puni cho, kaniw naw bam nang ta kaniw tuang class fellow ta rui na guang pumei gang, sarinmei ram neilou de hen se. Swnu na niammei sini, zip bam ngam mak khana, katumc mak gay lana guang rap puni tuang ni the. Mi hei aramei rui ta nimei thau de the. Sei kum ho chapchana aniu taanc kan ni the. All age hei prayer, kaniw hei, Tuesday nung guang the, Thursday nung guang the. Kaniw ni regular swliangmei tuang group phu kaniw khwang khe na ning e. Kaniw thu absent ni sw mak ding hen se. Kumna taanc chuyna taanc bam the. Kumna kaniw rui na aniu khang huayneylou bam tina, kaniw tuang ravsuai pang khou rui Emmanuel Baptist Church se kasiam thau tuang e. Kaniw tuang ravsuai pang khou rui tau hei pastor, deacon nunc guay ni the, kumna aniu tau fellowship nunc guay ni kalung kaguanna bammei tuang the. Kaniw thau tu tabui cho huayneyloumei. Kaniw ho tat pat lana taanc dat ngam makmei ganv ni the na se. Kum tina, kaniw thu huayneymei kaniw thau rap di the. Kummei cho tiki, all men to all men. Ganv sw ganvdaih nunc khou tei, karav poupei nunc rui ni karav poupei nunc daeng khou tei kumna tat khang tei di the. Kumna kaniw ni thay na, ansai aniu pammei guang mak ge, ansai ravkai khou guang mak ge, aniu tuang fellowship khou guang mak ge, tu the kaniw rui ni, hei ganv sw ganvdaih nunc daeng khou tei tat lana kalumlou khang the na. Mi tuang taanv hei aniu taanc chuyna taanc ni the. Mi kumna aniu mission tuang taanv hei taanc ni the twmei hei kumna salou pi tuang the. Khou e aniu zazau pui the, reyliangmei maansei khou e Ravguangc rui na work allotment hei tii na. Reyliangmei khou Ravguangc rui na Adam khou tiiloumei tuang taanv tei aniu kingzau khou, Genesis chapter 2 tuang verse 15 khou kum sa the. Khoutei Ringhpouc Ravguangc rui maansei ta Eden pikuan tei taanc bam khang khatni gaek bam khang lou the se. Ravguangc rui na Adam ta loumei, damcloumei kabok kiu thu, Eden pikuan ta tei taancna bam khang khatni na gaeklouna bam khang tiilou pi tuang de na, kamei baihmei taanv mak kan sini. Kum sa ki Eden pikuan tei tingthay panu tei zauc lana, tu lana, zang lana, kum lana, taanc lana bam khang, khoutei meicsimei guang pui tei gaeklou bam khang, kumna swlou pi tuang de na. Kakhang tei ni work allotment hei tiilou pi tuang ni the. Kumna aniu pupouc Moses khou ni tiilou e na. Moses rui na ni, taanv hei nzan pare. Mi kiu thu Exodus 18 tuang 25 khou tei kum salou e. Kumna Israelmei pang khou rui kapy sw nuhmei nunc kapa pat the, kumna kaniw ta meic 1500 khatni ruh kang tuang kapy nunc tiswlou the. Kumna salou tuang. Kummei tei thu aniu tuang phuammei kaguayna tiilou the. Pastor rui na tau hei old age khou na ni ram mak khe, meng khou na ni ram mak khe, kaguayna zauh tuang din se. Pastor tuang thau thu tabui cho tw e the, kaguayna ta di the, zauc nimei hei. Kathau thu hei tei di the. Kummei zat ki, deacon nunc rui na zauc nimei tei kala tei salou kan the, family hei tuang kaikhunc khou swnu na niammei nai, relief matiilou khou kaniw rui phungc guang e the, hei tei aniu taanna bammei tuang the. Hei tei kumna, kalang kalang, gaymaimei ni nai the, raumaimei ni the, tau hei women tuang, men tuang president khou tei pu phay thumh bu hei nsinlou tuang ni thena. Hei tei kaniw zanc ni thay ni the, kumna zaucna bam ni the. Kumlana women president rui ni, women nunc guay tei thay ni ni na, kaniw zanc ni thay, kaniw kaikhunc ni thay tu ni ni na. Hei la khou rui na youth tuang director ni nai the, kamei rui ni, katuang youth nunc guay tei, phay thumh bu hei nai hei na si. Kumna hei guay tei kaniw ni thay ni the. Sunday school oja nunc guay rui ni, kaniw tuang class tuang zanc guay tei ni thay ni the. Kumna meic gaymei kalang kalang tamcloumei khou ta, Ravguangc rui tamcloumei khou ta, aniu taanc suina taanc pat ni ni the twmei. Mi hei biblical ni the, Bible rui na saloumei tei aniu taancna bammei tuang the. Kumna aniu Poubauhmei Jisu Khrista rui na thu aniu meic gaymei khang lwmloumei guayna khang tiiloumei kiu, Matthew 28 tuang 19 de na, Go and make disciple. Meic gaymei believer guay ta thu, nang kai khou ta dungc dat ri tho, tat pat tho tw tuang de hei na si. Nang kai mo khou bammei neighboring ta, nang kai chaengmun daeng khou naimei khou tei tat pat rap tw ra tho, tat pat lana kakai khou tei guna kalumlou ti tho tw tuang de na. Ravguangc lat thu kum tuang ni the. Emmanuel Church member khang a sw mak khe. Kum zat ki maansei guayna nang daeng khou lungc kuay bammei guay khou tei tat pat tho, tat pat lana kalumlou tho. Baihmei sw ngam mak sini Bible pou pat tho, kumna ta Bible la kaeng khatna by heart sw tho, kumna sa pat tho, kalumlou e the. Hei tei Jisu zanc salou kan the na. Hei thiak kumna taanv tho, twmei hei taanv hei nzan pat pi tuang ni the. Kumna members guay taanv khang tei Jisu Khrista rui na thu salou pi tuang the. Tat pat tho, khatnina ziap kasiamh tho, kumna baptize swlou tho. Ai rui kaganv thu i lamluailou puni the twmei Ravguangc lat de, Jisu lat di the. Paul rui ni kumna salou de, kumna First Corinthians chapter 12 tuang khou tei, 12 khou tei kumna hylou the. Mi tei aniu nkhamhmei khou kumna zauc khou, mi kiu thu, meicpumc khou hei nanu mpeyna nai e, tiki mi guay tei pumc khatna de, Khrista hei ni mi tei kumh tuang de. Tau hei Corinthiamei tuang church khou Paul rui na kum sa pi tuang the. Mi tuang church khou hei, Bauhmei Jisu Khrista tuang pumc the, kapy thu Jisu Khrista the. Kummei zat ki kapumc khou tei, twmei thu, aniu maansei kariumei khou hei, Corinthiamei tuang church khou hei, Emmanuel Baptist Church khou hei, kapy thu thau cho tu the Jisu Khrista the. Kum zat ki tau hei kapumc rui na taanv sw nimei, pastor rui na pastor thau, deacon rui na deacon thau, heikum lana men, women, youth, Sunday school, old age kaguay hei kathau kathau tei taanv khang tei tiilou tuang hei na. Kum zat ki, Paul rui na sa na, mik rui na, ai thu, mei mei how ram ma thu, ai thu ryanra ding ki, bung nang thu, zu zuna tu zu zuna bam the. Kumna kabaanc rui ni sa the, ai taanv zung talou the, bung khou rui na kathi gualou kan the, nang khou taanv ni taanv ma dungc bammei tho. Phay ni sa the, ai rui tat bam tina, aniu hei ring a bammei tuang de ne. Bung khou ramh khat sini sw nuh makmei the. Tu khang a si bammei pu the twna khat lat lana bammei tei, sai tu kai tei rui tho, ta ni tat mak nga, ramh mi tu kai tei rui ho, kummei thei, nang mik ni how dat ni tuang the, nang baanc ni kalung dat ngam tuang the, nang phay ni kalung dat ngam ni tuang the. Kum tina, church khou taanv taanvmei thu, meic gaymei rui taanv tin de. Lungcgay liangmei pu tei rui ni taanv the, ningting liangmei pu tei rui ni taanv the, lungcsi liangmei pu ni, swnu nau niammei pu ni, meic gaymei dina taanv taanvmei ha. Taanv makmei twmei nai dat nuh mak khana, meic gaymei taanv suina taanv ni the, kum bam tina, aramei tuang church hei ring a bammei tuang e twmei aniu meic gaymei thaylou khou. Kumna, khamhliang khou salou nimei thu, a blind girl, missionary to China, China khou kamik tianmeipui rui na missionary swna, kazanc Emma twna kum sa na. Heipui hei, kamei hei August tarik 19, 1870 hei Sweden khou puan e tu e. Heipui ruina tukumna Ravguangc taanv taanc kan tu angakmei tuang e. Aniu kingzau khou kamei thu, listen to God, not man. Maansei tuang lat twmei thu kamei khat sini lou mak ge. Ravguangc rui samei na khat lou tuang ni se. Kamei vision ni how lana khwang e. Ravguangc ruina discerning power ni tiilou tina khwang khe. Kamei thu Ravguangc ruina dinclou e the thu kumna taanc ra di the. Maansei ruina taanc riu tu sini taanc ra tuang e. Kamei missionary swna China khou guangmei ganv khou kamei single dena, kaganv ni mak ge, mi ni mi mak ge, kum tina Chinamei nunc rui aniu khou thu, karana taanv taanc nuh mak ge, single life khou taanv taanc nuh mak ge, aniu khou bam nuh mak ge nang twna kum sana, kum sini ai thaylou ram the, ai taanc ram ni de na, kumna taanc tuang na. Kamei hei Swedenmei de, kumna zat ki China khou guang a taanv taancmei tuang the, kamei maansei lan king mak ge, kumna zat ki Ravguangc lan na kha kamei thu louna taanv taancmei pui the. Kumlana kamei phina taanv tuang de, kamik tia de ki ni, kamei hei kamik how mak ge ki school ni ntumei nunc guay khang lingthaulou e. Kumna kamei ruina kamik tianmei nunc guay ta ni, ngauna nunc guay, kamik tianmei nunc guay ta ni khwam guang lana nchamlou e. Kanu ndimei nunc guay ta ni khwam guang lana ncham seilou e. Kumna galau nunc, puipu nunc rui kahaw makmei nai ding cho, hei thu anu e tu khang ai lou ni mak ge twmei nunc guay ta sini khwam guang lana, kasiamh thau tuang the. Kumna kamei ruina gaanv ridaina tachat khang taanv ti e tu e. Kumna kai hei, maansei gaanv ri ngu bam nuhmei kai kasiamh thau e tu e. Kumlana kamei ruina Martin tw bammeipu khou tei, milou lana kanu gaanv panguh ni pualou e tu e. Kamei thu Bible hei chimpha thay tuang ni the, kamik tia timei thu memorize the, na ram alu ni, gayna memorize lou the. Kamei rui lu ni compose lou gay the. Hei diak kumna kamei hei ta lana kamei tingkum kaisi rek tachatna kanei daw hei ringlou lana kamei hei, thei kan tuang the. Kumlana Witnessing Christ, Jisu Khrista lam dinc dauhmei twmei arammei tuang theme di the. Kumlana commission twmei thu latdanv tiilou tuang khe. Nang hei taanc mak tu nuh mak khe de, taanc o de twna aniu ta salou de si. Nang taanc mak nga bam pha de, nang khou zip zing zing bam tha de, tu zing zing bam pha de twna dinclou mak khe na. Kumna zat ki tat pat tho tu tuang ni the aniu ta. Kumlana maansei kasiamhlou o tu tuang khe na. Asei kum hei nang nac khatna ta sini kasiamh ngam khang, aniu tuang church member khatna ta sini kasiamh ngam khang, family khatna ta sini kasiamh ngam khang. Kumna sw tho twmei Ravguangc ruina aniu khou katiulou pi tuang ni the. Kumna zaeng khou rui aniu tat pat lana mi tuang taanv hei taanv khang tei aniu chamdalou khou, ai ni taanv nimei taanc guang tang mak ding e. Kumna aniu meic gaymei ni taanlou khou ai ni taanv ni the. Hei kiu tu kum cho tiki nangniw ni khan zauc o. Kumna thaymei nunc rui salou the, sei kum hei nuh e the thu, bu khat lungc khou sei kum thu bu hei kapaek khou ta kan the. Kum sini taanv ni twmei khang khou nuh nuh de, zaeng ruhna panguh nai de na. Ganv khatna khou sini nang tat patlou tho tw tuang ni he se. Ganv nei khou tw tuang e. Bu khat lungc khou, February lungc khou ganv nei khou tatlou o. Tatlou lana mi kiu 3 hours ni. Bu khat khou, ganv nei khou 3 hours hei dungc lana pary ron chamlou o tw tuang khe na. Hei kiu ni aniu ni practice sw zauc khou na nang e sei kum hei. Mi rammei thaymei nunc rui salou tuang khe ni, kalummei le kazauhna aniu ni taanv zauc khou. Kumna ganv nei na khang de, ganv nei na kha select sw tho, sei zingbangc, sei hei ni nang ai ruina select swlou nuh de, pu daeng khou tei, pui daeng khou tei, ai pungthumh mathut dungclou zauc ni the twna select swlou tho. Kumlana, ravkai ni kuzay zayna sw zauclou khou. Tari kamei aniu pupouc nunc Emmanuel Baptist Church tuang members ganv sw ganv dai nunc guay ta ravkai kuzay zayna khiam tuang de se. Guang rey liang. Kaniw tei ai guang rey e na ni sa mak ge kum sa ki. Guang zay zayna kaniw bam bam khou tei kumna guang dungc tuang de na. Hei lak ruina tiipatmei lam khou ni decision hei kaniw tari kamei ganv khou thu ganv sw ganv dai nunc ruina deacon board kumna bammei tuang de. Kaniw ruina decision hei lou ra. Tau hei decision hei ngai phan hei zu tiilou khou. twlou e the thu, tii rey reyna sw tuang de se. Kaniw thu tii khamhmei ta ram kana, tii rey reyna, tii rey liang, tii pat rey liang, kum sw tuang de. Kum tina aramei church se, kaniw tuang ravsuai pang khou rui, kaniw khatna huayneyloumei pang khou rui, gayna bammei tuang e, chwncham lungchamna bammei tuang e, nzianmei tuang taanv hei taancna bammei tuang e. Bam Jisu Khrista rui na sa e, nang ata nzian ni the thu, alatdanv hei piu o, twna kum sa e na. Kum zaeng khou rui na sa e thu, bam Jisu Khrista ta nzianmei rana the, Ravguangc lat tei aniu piuna, taanc suina ta lou kho twmei salou pi tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw di tho.